Thank you. Ay, thank you. Magbagsak hanggang bati. Pagka di ka maghibi. Ilan taon na si Lola? 84. 84 years old na si Lola. 84 years old na. 84 na si Mama. Sige, ano, kaya ka na mabasa ko ya. Smile ka, Mami. Happy birthday, Mami. Tubig daw ng bati. Ay, Patrick, kuha kang tubig. Hindi ka lang, ano ko yala. May message pala sa iyo si, may message pa. Ito ka muna lang. Dahil man hayaan mo nga magbenta siya doon. Principal aga sa school. Mamaya na yan, sige na, patapusan tayo ni. May message sa iyo lang. Ano ang message? Happy birthday to my most beautiful mother in the whole universe. Wish all the best in life. I love you so much, Mama. I love you, Mama. I love you. Ulitin natin yung sa iyo. Happy birthday po. Happy birthday to my most beautiful mother in the whole universe. Wish all the best in life. I love you so much, Mama. Happy birthday. Picture. Picture pa. Picture mo na. Thank you, Luroy. I-atras muna natin, Kasi may Picture po, Nay. Kapaibi.